Yekta Bey hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Şimdi siz 3 yıldan beri bizim horlama protezini kullanıyorsunuz. Evet. Bir ayar için geldiniz. Evet. Şimdi hazır sizi bulmuşken hemen ben şöyle birkaç soru sorayım da Tamam. en azından bu tedaviyi merak eden insanlara biraz böyle bir rehber olur. Tamam. Şimdi öncelikle 3 yıl öncesine gittiğimizde bu Evet. hastalık size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Neler hissediyordunuz? Bunu bir anlatır mısınız? Ya hocam ben uyuduğum zaman dinlenmiş bir şekilde uyanamıyordum. Ve eşim rahatsız olduğunu söylüyordu. Ben de kendim de rahatsızdım. Boğazım ağrıyordu sabah uyandığımda. Böyle tahriş olmuş gibi mi? Evet. O aslında sizin yüksek desibel horladığınızı gösteriyor. Evet, Yüksek çok... desibel horlayan Aynen. insanlar genelde sabahleyin böyle bir boğaz ağrısıyla uyanır. Sonra o işte bir şeyler içince yarım saat, bir saat sonra geçer. Ama ilk Evet. böyle bir sanki boğazı böyle enfeksiyon varmış gibi şişmiş bir şekilde uyanır. Aynen. Bir de şimdi bu düzeltme sürecinde de ben 3-5 gündür kullanmıyorum. Yani o farkı kesinlikle çok hissediyorum. Hem eşim hissediyor hem de ben sabahları yani bu 3 senedir çok güzel uyandım işte çok uykumu aldığım şekilde uyanmadım yani bu son işte 5-6 gündür. Öyle yani. Peki genel olarak baktığınızda sizce horlama protezli olan tedavi nasıl bir tedavi? Yani insanlara tavsiye eder misiniz? Ya da daha doğrusu sonuçta kullanıyorsunuz mutlaka tavsiye edersiniz de hani Evet. nasıl anlatırsınız mesela? Size birisi sorsa bu protez nasıl bir şey demiş olsa nasıl anlatırsınız? Ya ben kesinlikle zaten özel hayatımda da böyle bir muhabbet açıldığında söylüyorum. Yani ben direkt gittim ve hemen bir günde, 2 günde işte bir alışma süreci var, Evet, bir hafta. Evet. Kesin çözüm ve çok pratik. Taşıması etmesi kolay. Söylüyorum işte hatta yani gelmemiş. İnsanlar bunu çok aslında belki de bir anda böyle bir gecede geçeceğine pek inanamıyorlar. Evet. Öyle bir şey de var ama ben gerçekten çok memnunum. Biri sorduğu zaman da öneriyorum. Hani bilmiyorum gelmişler midir ama. Ya mutlaka gelir. Çünkü bayağı bir şey geliyor. Türkiye'den, Aynen. yerinden, yurt dışından gelen Bir insanlar. de şunu da söyleyeyim. Siz sonrası da protez yapım sonrasında da bayağı bir hani rahat bir şekilde bir sorun olduğunda onları da çözüyorsunuz. Evet. Aynen. Yani o konuda da gerçekten hani bunu için de söylemiyorum, video için de söylemiyorum. Gerçekten Sağ olun. bunlar düşündüğüm şeyler. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Rica Sağ olun. ederim. Eyvallah. Sağ olun.